rumah panjai kitai. Ya tabi peninga tabi bala mayuh selamat kitai betemu baru ba program pengingat tuai kitai ke sekali tu. Nyalai baka selama aku datai baru nampung cherita empari ke bejuluk Tempan Besi ba tusun ti ke 41 sekali tu. Ya tang uhh bedau nya aku agi ka meri selamat taun baru ngagai kita laban kitai nya bangat bedau entu lama endar kitai udah nyingkang ngagai taun baru tu. Baru lima singkang sehari tu kan lima hari bulan jalai tak baru amat kitai ngasai ka taun tu endur kitai terengkah udah kitai ke ninggal ka taun 2020 nyin tadi neh. Jalai arap ka singkang kitai ngagai taun baru tu nya ukai tak singkang ngapa singkang pia laban kitai besampi ke iya kaki kitai betuah uhh belimpah sama bela lempung da tanggung bai kitai bejalai ngiga penyenang ngiga pengelantang ke semua bala kitai lebih agi bala ke diau ba rumah panjai pengingat tuai kitai tu. Pia meh sampi kitai neh. Ku arap ke kita nya berengkah ari diatu udah lima hari tu kitai masuk ngagai taun baru ati kita udah bisi berasai rindu lebih agi nyau ninga cherita empari tu nyau kujung kujung ke agi 41 agi eh nyangka ku kira nyau ka datai setengah ka cherita tu. Nya agi lama lah anih irau kita. Nyadi ba tusun ke nyin uhh tadi tusun ke 40 dia ku ta nama nya kita udah ninga ke cherita tu di lengka ka aku ba senentang naga tu ke baru udah tembu bebiau. Iya nya iya miau sida sepuluh iku iya ke baru udah dipadu ke jadi diri melaki bini ngena main ke dikumbai ayun-ayun buah entimun palu-palu buah rampu. Bisi udah nguji nya kita. Tau tau nguji taja iya ukai dikena kita nyentuk ka pengawa baka tu tang kena betundi ne rindu ne enti bisi orang ke bujang orang ke dara dia lalu tundi kitai neh ngena main tu. Nya alai nya meh ku jerita sereta tudah naga tu tadi ke tembu bebiau. Dia dah iya nya tadi nyau sengah-sengah. Ni enda sengah-sengah laban sebedau tudah tuai ke bebiau iya nya tadi. Kai meh main diberi sida iya ngirup dulu dah. Lebih agi inya nya tadi mantil iya meda iya nya ke kusil-kusil ka bebiau kai nama tudah tuai nya tadi nerakan-nerakan endang orang Bebiau ira bejaku sigi baka nya mih iya ngiga leka utai ke ka disebut iya. Tang meh sida nya tadi nyau enda sabar munyi ku jaku ira diatu nya ka ninga leka biau nya tadi. Ni enda meda iya nya lalu enda berengkah-berengkah nya dicas orang ga jaku diatu nya au. Tu ka jaku kitai cas nya diatu. Nya alai nya tudah tuai nya tadi nyau bisi endar detat ke udah ga tambah ka bebiau nyukai nyamai nya bebiau ku kita iya. Nya alai udah nya tadi naka mah pengelantang ati sida iya sepuluh nya ke nyudah nemu diri udah jadi diri melaki bini lalu udah mega dibiau reti nya tembu meh pengawa sida ke ngadu ka adat enggau atur sida ke nikah nya tadi. Nya alai udah tembu pengawa nya tadi dia laban ke endang nadai orang bukai ne tak engka sida ke diau meh. Kai nya mayuh sida kita ngira ne bala serebak ke datai nya bisi 11 iku. Sida ke dia baka nya ga. Nadai gentu mayuh. Nya alai sida tak berami enggau diri sama diri. Tak penau sida iya meh barang utai ke ka dikereja sida bebuti betundi enggau pangan diri. Tuak ga enda sigi bisi kena sida iya berami deh nya meh utai ke kena sida iya semalam malam nya tadi. Nyadi tudah ini kitai chala suba laban ke nadai tawing tudah tuai. Ukai iya nya enggai ngadu ka pendiau diri empu tang nadai orang nyatup iya ga orang nyudah magang-magang semua sida ke lelaki nya lima iko indu lima iko tinggal iya siku enggai enda indu ga. Nya alai tudah tuai tadi tak bebuti pia aja meh iya nyengau orang malam nya tadi. Nyadi diatu kitai ngelengka ka pengawa sida ke buti betundi semalam malam nya tadi kitai nyau ngenang pengawa sida ke bukai. Ya pagi siti tumu sida sembuat dani taja pan pala nya agi sebening agi bungau tang laban nyu ingat ka pengawa alai sida iya lalu angkat udah nya tadi ngutun kengka tudah anak barang kereban enggau reta tengkira ke deka dibai sida iya pindah ngagai rumah baru. Aaa udah utai tembu ditugung ditusun magang dia sida perlu bebai nurun. Lebuh ke nurun nya tadi lebuh nya mai barang keterubah iya dia sida iya betabuh malu engkerumung enggau bebendai sepemanjai jalai nyentuk ngagai rumah baru sida iya. Bukai nya baka ke jauh ga rumah baru ne tadi puting rumah nya da ulih peda ari rumah kalai sida iya diau dia. Oh datai ba rumah baru tadi sida perlu napat ke bilik diri empu laban utai nya enda udah temu udah dibagi lebuh sida ke ngaga rumah nya begulai enggau bala sida bujang kalong kelapong iku buban pengerinan babi bindu. Nya alai sehari nya mah sida sebuat iya berangkut ke barang ungkup diri. Reta tengkira endang nadai mayuh tang semua utai ke dikena ngidup kediri sigi bisi memegang. Lalu pia mega jelu tupi baka sida manuk, babi sama mega bisi megang sida nya tadi. Semina utai nadai nya ukui tau ke udok deh. Laban sida iya dipinta Bujang Renggan tu tadi enda nupi ukui dulu. Tang ka bisi ga maya ai dudi ila aku madah ka kitai nya tau nupi ukui dila ku madah ka kita pia ku Bujang Renggan bejaku. Nadai ga iya nyengala ta. Enda ngasuh sekali ukai pia. Ukai nama nya dah kita nemu cherita tu neh laban Bujang Renggan tu enda iya peturun ukui. Engka nya iya nya bedau ngasuh orang nupi ukui. Tang ukai diatu nyu dudi ila tau pia ku reti jaku iya nya tadi. Nadai agi sida sebuat mantah jaku iya. Nama da nyau sama diau ba bilik diri empu meh sida sebuat udah nya tadi begulai ba sebuah rumah panjai lapan pintu betuai ka Bujang Renggan. Betul betul seminggu sida iya udah pindah ngagai rumah baru. Dia deh empari te bisi mimpi betemu enggau Keling. Keling lalu bejaku enggau iya. Nuan dom pari. Nyudah chukup endar maya alai di nya tadi ngadu ka pendiau diri. Kitai raja berani anak. Enggai nyadi nadai orang enggau betupi bentengka ni nadai enggau bebela ke utai. Makin lama makin mayuh orang datai sangkai ba di ila. Indai di injau nya deh taja iya baka kena nemu tuai tang tulang iya enda regas belama iya. Nya alai nuan enda tau ngelak ke indai nuan ngintu emparu utai ke ba bilik kita nya selama lama iya. Nuan enda tau enda bebini tu. Enggai ke nadai orang bukai ngadu ke utai ba bilik nuan nya ila. Pia ku Keling bejaku enggau iya. Dia empari lalu nyaut iya dalam mimpi din. Eh sigi ka ngadu kediri meh ku apai sekumbang ke dalam ke bulan tu. Sigi deka nemuai kian aku ngagai menua sida unggal ku iluk din. Laban ne nyau lengau ka ke sida tambah mega aku sigi udah uhh besemaya enggau iya lebuh kami ke pulai ari menua munsuh suba udah pukas pengawa kami sebuan aku sigi ka kin baru. Pia ku empari tu nyaut keling nya tadi. Nya amat dom aku endang udah nemu ati nuan ke deka kin deh. Ukai semina deka nemuai ngagai bakih nuan ke din tang mega laban nuan nya agi ingat ke anak aya di jembu. Enda pia iya dom. Ku Keling nanya iya sambil tuchum-tuchum. Au pia mih apai laban aku sigi udah semaya ka ngambi iya enti pengawa aku udah pukas udah tembu munyi ku aku tadi dah. Ku empari ke nyaut Keling. Tang dom enda salah nuan nemu ai kin. Tang ukai ngaba samban ke bini nuan laban iya enda tau ke bini nuan. Ukai tanding nuan. Awak ke orang bukai meh iya ke sama serumah enggau iya ila ngempu iya. Bisi siku indu ke dasuh aku ambi nuan ke bini. Ku Keling ga bejaku enggau iya tadi. Ninga jaku Keling nya tadi dia da empari lalu berupai tusah ati dia lalu bebali gamal mua iya. Au dinya tadi iya lalu bejaku baru. Enti aku enda ngambi samban nya ke bini aku apai. Enda ka aku disumpah lalu dikumbai iya bula ke semaya. Tu dah peda deh ba tunjuk aku tu. Tu dah. Tu tinchin iya tu kena iya nanda kenuai udah besemaya. Pia ku empari ka madah ka Keling. Eeh. Nama utai tusah ke nuan jaku orang indu anak. Tampak agi rita kitai mayuh agi indu deka ka kitai. Dini nyalah tunda nuan. Jaku indu ke nganu nyumpah kitai anak. Nya enda jaku jai sida ke munyi nya. Laban nya empa pengeka sida jadi enggau kitai. Anang ke nuan tu baru udah ngayan kediri. Orang baru udah meda nemu rita enggau nama dih. Peda dih la makin lama makin mayuh indu ke gila ke nuan. Tang sida nya tak gila pia aja sida iya laban sida iya endang nemu diri ukai ungkup nuan. Taja pia enda. Nuan enda tau enda milih siku aja indu ke enggau nuan begulai sejalai. Nya kebuah nuan enda tau jadi enggau indu sebarang. Enti iya ke ukai pilih ke nuan indai nuan. Samban nya nya dom. Ti iya baka indu ke siku tu nya bedau temu. Indai nuan ari panggau nyin. Sigi aruh agi jadi enggau nuan laban nuan nya tadi udah ulih nebus pemalu indai nuan suba ari jaku ke jai disebut apai iya aya dijembu. Uji enti nuan nadai dom jembu seduai bini iya sigi mati dian da menua munsuh dian. Kada ne udah disalai orang pala seduai diatu. Lebuh nuan ngabang ngagai pengawa unggal nuan ilok enggau selanjat nya baru aya nuan jembu nya pemadu iya nesal lebuh iya nyudah ngelala nuan. Pia ku Keling bejaku. Nai kati ku aku madah ke sambal nya dapai enti aku nyu ninggal ke iya. Ku Empari ke nanya Keling tadi. Nyadi pasal nya anak, awak kindai nuan ari panggau din madah ke iya. Lebuh nuan ke ngabang agi iluk ila, sebedau nuan ngayan kediri, nuan dulu ngayap ngagi iya. Enti iya tusah ati dah anak, laban indai nuan nya udah dulu betemu enggau iya dalam mimpi. Enda iya tusah ati, anang irau deh. Laban indai deh udah mujuk ngumbuk iya udah madah ke iya. Ku Keling madah ke Empari dalam mimpi iya. Bah ti pia. Dini alai indu ke dasuh diambi aku ke bini dapai. Ku Empari lah nanya Keling weh. Lebuh seduai ke berandau nya tadi asai sepi Empari seduai iya duduk ba tebing sungai siti iya ke bekerangan manah bendar kerangan ba sungai tadi sereta mega enggau ai sungai. Empari enda nemu dini alai menua ke alai seduai nya berandau tadi. Sepi iya iya enda kala rembus kiya iya. Ninga empari nanya ke sapa indu ke dasuh jadi enggau iya dia kelia lalu tuchum sereta lalu bejaku dom uji perening dik kulu nyin perening dik kin dah. Pia ku Keling madah ke empari. Ninga nya dia empari lalu merening agi tunga ulu sungai. Ke alai seduai duduk berandau nya tadi. Peda iya nyau bekebeli ai ba lansar kerangan nya tadi kena panchar mata panas. Kepuas iya ke meda pemanah ai nya tadi dia ita meda indu siku datai minching genuk nurun nyawa ngagai kaki kerangan nya. Peda iya indu nya nadai utai enda majik-majik nya. Tak jauh bajik ari samban ke bejuruk tampak memelan baka sedan bulan mandang nya tadi. Samban bajik ke dikelandik kaban bujang. Jauh bajik ari nya peda iya alam mimpi. Pama pemajik samban weh. Nih agi ingat kita. Nya meko jerita empari nyenda bilih ila merening indu nya tadi. Apo naka majak indu nya dah. Ku ati empari pama ga pemajik samban tang iya nya bajik agi ka. Pia ku ati iya. Nya mia tadi nyung ai badu badu merening indu ke merebuk ke genuk nya tadi. Keling sigi lama udah tuchum. Dalam ati iya din meda empari nya tadi nyunggai malik ke bukai agi. Meda baka nya dia Keling lalu negu bau iya. Dom. Nyeh. Kati da anak. Tau indu nya ke bini di asai iya dalam ati deh din. Nya. Nya mih indu eh ke dasuh ke nuai indai ti dipanggau din nya giga lalu ambi nuan ke bini. Pia ku Keling bejaku. Udah ke ditegu Keling ba bau nya tadi dia empari lalu tekenyit iya. Nya baru iya lalu enda agi merening ngagai indu ke nyawa nya tadi. Tak agi belala iya bayam pemajak indu nya dalam mimpi iya. Iya lalu merening kulu baru. Tang lebuh iya merening baru dia iya meda indu nya sigi nya udah niki ke pantai lalu bejalai ke atas kin. Nyu belakang iya aja ke peda empari udah nya datai ba iya nya tadi laban indu nya sigi nya udah minching genuk iya dah pulai ke atas kin. Umbas nya dom enda tau lama agi bayam pemanah indu nya. Kingat ka aja di mua iya ulih nuan ne ngambi ke nuan nemu lalu ngelala iya lebuh nuan betemu enggau iya ila. Pia ku Keling madah ke iya. Dini alai menua iya nyapai sapa nama indu nya. Pia ku Empari nanya Keling. Ninga nya dia Keling tu tadi ukai semina tuchum ku jera lalu ketawa mimit. Nemu nuan dom. Sigi enda nyamai ngiga indu bajik nemu deh. Iya sigi nadai semak kaki tangga kitai empu. Ka penda belelang meh kitai anak ngiga iya. Nya alai anak dini alai indu nya aku enda madah ke nuan awak ke nuan empu. Ngena penau enggau pengelandik nuan ngiga iya. Nyadi ngambi ke nuan nemu anak indu nya anak siku indu tuai ke umbas iya pemerani enggau pengering ke bensumbar Kunchit Kemali. Di menua kita ditu enggau di semua menua munsuh ke baru udah endur kita pulai ngayau nya. Semina siku aja orang bensumbar Kunchit Kemali. Nya alai enti nuan bisi tetemu ke orang nama nya ila, nya mapai indu nya. Nyadi nama indu nya anak Lemai ke bejuluk Bintang Pagi. Nuan enda tau enda ngambi Lemai ke bini laban semina indu nya ulih nangkup di anak. Pia ku Keling neh. Iya meh Keling nyebut jaku nya tadi dia tak munyi kelutung. Aaa pulai dulu ku anak. Nya bala aya di dipanggau dia nyengiga aku nya. Engka sida bisi pengawa kini. Udah tu nyadi ngati kediri aku aku udah madah kedi jalai. Tang sebedau nuan nurun ngiga lemai nuan enda tau enda ngabang ngagai pengawa iluk enggau selanyat ke deka nyadi lusa. Pia ku Keling madah ke Empari. Tak agi ka Empari tu bejaku tadi tang Keling nyudah nadai da peda iya agi dia. Dinga kenu nyu batuk din ba ulu kerangan. Kalai iya meda genera indu iya ke benama Lemai merebuk ke genuk nya tadi. Udah nya dia Empari lalu tu dani. Iya pa lalu enggai tinduk agi nya hari maya nya sigi nyau dini hari mabuk. Akai neh aku ku nyu pandak seput naka ti kitai degaga antu petara petu noi. Nya meh laban ku Keling indu bajik sigi nadai da kaki tangga iya. Enggai enggai pejauh meh. Bah ning kita da penyauh kita endur kita nemu ambai kita nya sulu ati kita nya. Enda ukai nama aku nundi kita da ukai aku enchabar kita pia ku aku tadi. Nya alai nya mah munyi cherita tu tadi asa deh ati tudah. Empari tu keka jadi ngambi endu samban ke memelan tampak mandang nya tadi ya. Laban nyu dasuh Keling tu ngiga indu bukai iya ke benama Lemai anak Kunchit Kemali. Tu ga manah nama indu tu anang anang enda kita ngangkat ke tu laban ne siku bala kitai nya tadi baru udah. Bisi anak indu lalu digaga ke iya benama Umban. Manah amat bajik amat gamal Umban nya taja iya agi agi mit oh. Nya alai lemai ga angkat kau. Nyadi pagi nya ku cherita deh lebuh ke makai pagi dia diapai seduai indai iya Bujang Renggan enggau Inya tu. Meda empari lama agi ke ga genung. Enda tentu meruan makai. Jari iya enda tentu ka nyadi nyapai asi ke ba pinggai ba muai dia. Dia inya tadi. Nyau enda tan ati iya meda anak iya baka nya iya lalu nanya. Nama dek dom. Kena baka ke ngelama tu daripada aku tak. Baka ke bisi utai ngenusah dia. Pia aku inya nanya anak iya empari. Enda ke empari tu lalu nyaut. Apai iya puja enggau enda munyi. Ti utai bisi ngachau runding deh dum. Madah meh deh ke kenui apai deh. Awak ke kenui nemu dah. Ku indai iya inya ga agi majak nanya anak iya. Nyau ke lama-lama udah nya baru empari tu lalu bejaku enggau apai seduai indai iya. Iya lalu nusi mimpi iya malam nya ngagai seduai iya. Udah ke ninga mimpi Empari nya tadi dia inya seruai Bujang Renggan sama enda memunyi. Enda nemu bejako agi deh ninga nya tadi bekeni enggau nya. Nya alai nyau kelama sida menyanak kena munyi dia deh Bujang Renggan lalu bejako. Nadai ko enggau iya manah enti antu nya udah bejako munyi nya madah ka kitai. Nama nyukai utai jai neh taja iya pedis. Kitai enda ulih ngelaban jaku sida iya. Laban nya orang ke nulung mandung nuan deh. Pia ko apai iya Bujang Rengan bejaku enggau Empari. Enti baka nya mindah baru meda ida anak ngiga indu nya. Ku indai iya inya ga. Nyau neka nyabak ga mau tudah tuai. Sinu ati berunding ke anak iya nya tadi tak Ka belelang enda temu tunga kini ka pejalai iya nya tadi ngiga indu ke benama Lemai anak Kunchit Kemali nya tadi. Ti baka nya. Nadai ku enggau meh anak. Ku inya ke nyau kelama lama iya kena munyi. Ndai mindah meh ku indai laban indu nya enggai nyadi enda digiga ne. Keling enda ga madah ka aku dini alai pendiau indu nya. Ti tak temu alai nya mai meh aku telu mansang kin lalu ngambi iya mai pulai kitu. Ku Empari nyaut indai iya. Nya manah ti tukai antu tak madah ka nuan aku. Sigi enda ngasuh aku enda ngasuh deh mindah segaung nyauh nya. Ukai nya nadai indu ke semak ditu ke bini deh. Ku iya ga nyaut anak iya. Nyadi randau sida menyanak lebuh ke makai pagi nya tadi lalu angka nya meh nya putus dia. Keni ku gaya pengujung enda nemu kitai. Nyadi pagi siti laban kendang udah dipadah ke keling dalam mimpi iya dia diempari lalu mai bala sida iya iya ngabang ngagai pengawa ilok seduai Selanjat ke nyadi pagi nya. Sida ke lelaki sebarang ke deka enggau da bai iya. Tang taja pia sida ke tetuai agi baka sa jeli buh badak mung sida bukai madah diri enda enggau laban nyu enda tan agi enggau orang bebuti betundi lebih agi nyu datai ba maya orang ngirup. Nyadi repa madah diri enggau laban ka meda menua orang. Pia ku iya. Inya enggau sina madah diri ka enggau ga laban nyu lelengau deka betemu enggau sida serumah kelama udah enda enggau betemu. Kelebih agi tudah sina nyau lelengau amat ke bala menyadi iya ba rumah meregi din udah ke ditinggal ke iya ke rari nitih ke sida inya suba ne. Tang iya ke bendar ku jerita inya seruai sina deka enggau ngabang kin endang deka meda pendiau jembu ke udah balat endar nyumpah lalu nganu seduai iya suba. Tang seduai iya nadai nyebut jaku nya laban nya awam seduai iya kediri deh. Nyadi tudah icha madah kediri enda ibuh enggau laban lembau. Bejalai ko iya neresa kampung. Enda ga sida iya keras mai icha tu tadi. Nya alai udah bekemas indah dia empari lalu ngunsut sida ngena ubat pengaruh batu ratai ngambi ke sida jampat datai ba rumah meregi. Udah tembu nya tadi nya baru sida sebuat lalu mupuk Bujang Renggan ngenulu ke bala nyadi naga seruai baji dudi ke sida. Au bejalai meh sida sebuat tadi ngejang ke rumah sida inya nuju rumah meregi. Laban menua kendang amat enda jauh sereta diumba ke sida tu ngena batu ratai nya tadi. Dia tak asai ke baru nyingkang sepi nyau rembus ba pengerang kalai inya seruai icha diau deburu jembu menya. Agi temu ga pengerang nya tadi. Maya nya inya endang sigi udah ngandung ke empari. Nya. Tu meh tembawai kitai suba indai empari ti nuan masih ingat. Nya deh nya pejalai nama nya jalai pendai nurun kin ngagai sungai nyin. Ku laki iya Bujang Rengan bejaku madah ke inya. Tudah inya tadi nyau nitik ai mata iya laban nyau sinu ati deh. Tingat ka pemedis enggau pemerinsa seduai Aicha ke diau dia suba kediri diri deburu jembu tu tadi ari rumah dia. Nyadi hari maya nya tadi sida ke datai dia enda agi tumu. Ari endur nya ngagai rumah sida meregi ke baruh kian ke. Kira iya pejalai sejam lebih ah menti iya baka kitai diatu nyu bisi ngena jam. Nya alai nyau umbas iya pengelama sida sebuat ke ngetu dia sida perlu mupuk nuju batang jalai iya nya jalai umai sida meregi serumah ke mansa enda jauh ari temuda enggau pengerang sida inya nya suba. Lama agi mata kitai ke kesap ku jaku deh. Dia sida pan lalu enda berasai rembus ba batang jalai umai. Laban iya nemu jalai enda jauh agi dia empari mai sida iya enda berumban ngenatai kediri ba rumah orang din. Kira baru deka muchuk raras meh mata panas sida lalu datai enda jauh ari tisi penai. Sida sebuat lalu ngetu dia dulu lebuh nya dia empari lalu bejaku iya uhh semua kitai ke lelaki tu beketu kitai lebih agi uhh tu indai. Sigi bedau dikelala orang magang sapa kami tu iya ke bendar laban kenuai apai sigi lalu bedau madah kediri. Tang ti orang nya meda seduai ibu indai geruna tentu orang ngelala seduai. Pia ku Empari bejaku enggau indai iya. Pelaba aku aya baka aya jembu nya deh. Tentu iya tekenyit enti nemu seduai bisi datai. Nya alai ngambika kitai tu nya tadi enda lalu temu sida iya dia kitai nya anang sereta niki. Nyadi seduai indai niki dudi. Benung orang chapuh ngambat kami sebuat, nya baru seduai lalu beguai-guai niki lalu napat ke bilik menyadi ibu indai geruna tu. Lagi aku nya ngunsut seduai ngena pengaruh emperegang bisu ngambi ke orang nya tadi te enda ibuh ke seduai enti nyema orang meda. Meda meh sida iya tang meh sida enda peduli baka ke enda meda tang meda. Aku nemu nya ujung-ujung iya dia aya jembu lalu nemu seduai bisi datai. Iya agi ngeransi lalu pedis ati meda seduai ti idup. Benung utai ke charut nya baru kenduai apai madah kediri. Pia ko Empari bejaku enggau indai iya sereta enggau ibu iya sina. Jembu sigi nadai tingat ke utai nya agi laban ba runding iya deh inya seduai sina tu enggau Icha sigi lama udah mati ku iya. Udah ke bejajar nya tadi dia sida iya pan lalu mansang agi pendai. Nyadi inya seduai sina agi nganti dedugau. Enda jauh ari tisi penai dia dalam babas tang enda dipeda orang meh ke nya ku iya. Ya jadi ngetu ditu dulu uhh ditu dulu aku au ba tusun ti ke 41 tu awak ka kitai nya berunding ka bekeni ku gaya tu ba tusun ke 42. Keni enda jemu neh inya meda lebuh inya nemu kinya ku aku tu tadi nyu nemu. Inya enggau sina nya tadi agi idup bisi datai dia neh. Ok anang ninggal ka ba tusun ti ke 42 iya ke deka pansut tujuh hari bulan nya ila. Ok diatu aku ngetu mupok dulu uhh dia meh kita nganti nyentuk ngagai tujuh hari bulan enda lama nya agi neh. Ok bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. pantih. Bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tuna, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga, kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku, kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cerita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, ucu damu ya sigi nemu. Mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita yoai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung sana, bujang lelang tanpa rita. Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau enda udah, anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kai raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai, anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat, enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cerita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, ucu